Dakje maar even omhoog. Dakje maar even omhoog. Ah, het is allemaal knap. Ik wil nog een bakje meenemen. Een beetje de maat. Ja. Hij staat hier. Ja. En anders bellen jullie hem zelf, hè?